بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tisetmatin, meqqar mecṭuḥ, d lwacul, daxel tmurt i lɣerba, slam Rebbi d nnbi fell-awen. Ar tedwilt-nwen tacerɛit i d-nettuɣal akken i tuzzel lɛada yal ddurt i lawan-agi, bac ad nesqerdec iseqsiyen-nwen, sswalat-nwen i d-tceggɛem i ttawilat merra, yerna d ayen ay yestenfɛen lɛamma lɣaci i lumur, i tɣawsiwin i yeɛnan ddiyana d ddin, akked lumur i yelhan i uwelleh akked nnaṣiḥa i win i d-iseqsan akked win yeṭṭafaren tadwilt-agi. Ad nettcekkir yal ass, yal taswiɛt, afud ameqqran akked tiririt n leɛnaya i rran i tedwilt-agi, nnuba-agi, d ayen i ɣ-yettaǧǧan akked aytmaten-nneɣ lmacayix lasatida, nettarra aḍar d ameqqran bac ad nqeddem ar zdat, walakin s tin nniya, s tin lixlaṣ i Sidi Rebbi ɛezza wa jell. I tikkelt nniḍen, ad nbeggi lḥerma-nneɣ, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك الحاج، والسلام عليكم الحاج. Ass-agi, ncallah, nnuba-agi n wass-a, tadwilt-agi n wass-a, ad nebdu aṭas n sswalat akken ad ten-id-nejmeɛ deg winnat. Gma-tneɣ Muḥemmed Lǧihayen Iɛeẓẓugen, Iɛẓazga, iseqsay, madam aql-aɣ ass-agi d ass n lǧumuɛa, yerna d ass i yesɛa lbaraka tameqqrant, ɣef wayenni d lɛali i tewwurt usmekti, acu lfeḍl, acu lqima, acu n wazal yesɛa wass-agi lǧumuɛa ar Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, yerna acu latem, acu n ssiya, ay yawi yiwen ay iẓẓallen, ad t-iẓẓallen ṭṭhur deg uxxam, meɛna ur yettruḥ ara ad t-iẓẓal i lǧameɛ, yerna ḥetta ma yewwi-d kra n tsebbiwin akkenni, yerna lɣalib aṭas n tsebbiwin akk ur ttṭaɛent ara, ur ttwaqbalent ara. Rnu-yas ad d-nkemmel mbeɛd, ncallah, ladab n lǧumuɛa, acu yezmer ad yexdem yiwen, ad yeǧǧen, ad yegmer ttwab akteṛ, ticki ad t-iṭebbeq, yerna d abrid i d-yenǧer ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Umbeɛd ad d-naweḍ angar akya i lǧumuɛa, la yetteswiɛt akkenni Sidi Rebbi subḥanahu, ticki ad idɛu yiwen, iqebbel-as-id ddeɛwa-ines, ma d abbina ad t-nissin. Yiwet yiwet ad d-nebdu deg umezwaru, acu n wazal, acu lfeḍl, acu lqima i yefka Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala i wass n lǧumuɛa. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Uqbel ad nebdu, ad nmaḍun, ad nessaweḍ, yeɛni, ttwab i Lustad Ǧuhri, temmut yemma-s ddurt-agi iɛeddan. Ncallah ad sen-d-yeǧǧ Rebbi lbaraka. Ncallah ad tt-yerr Rebbi nat lǧennet, ncallah. U ncallah ad tt-yerḥem Rebbi s ṛṛeḥma-ines iwesɛen, ncallah. Ssebt-nni iɛeddan i tewweḍ leɛfu Rebbi beɛd lɛaṣer. U ula nekkni lǧiha-nneɣ ad s-nessawaḍ, qqaren, ddeɛwa lxir, ncallah ad tt-yeǧɛel Rebbi deg at lǧennet, yerna ad sen-id-ixlef imawlan-is, warraw-is, akk lwas-is i s-yettilin, ṣṣber, ṣṣber-nni ay sɛun ttwab d ameqqran. Ad tt-yerḥem Rebbi, yerna ad yefk ṣṣber, ncallah, i gma-tneɣ dduktur, ameddakel-nneɣ, Duktur Buɛlam Ǧuhri, ncallah, yerna ur yettɛeṭṭil ara ad d-irzef nnuba-agi-nneɣ. بارك الله فيك الحاج. Ad nuɣal ar useqsi, lḥaǧ, n lǧumuɛa. Lǧumuɛa, amek i neẓra, d ass, yeɛni, i yefḍel Rebbi subḥanahu. D ass yesɛan azal. D ass isemma fell-as ṣṣura, ṣurat lǧumuɛa. Yeɛni, yedder-d Rebbi isem-agi deg wawal-is, di Lqur'an Lkarim, d taṣuret, u yerna-d ihder-d ɣef taẓallit n lǧumuɛa. Axaṭer ass Rebbi subḥanahu yexleq-d ussan merra, walakin yella anda llan wussan xir n wussan nniḍen, akka. Yella, matalan, Ɛarafa, yella Ɛacura, yella lɛid l-Aḍḥa meqqaren, lɛid tameqqrant, lɛid lfiṭr, lɛid tamecṭuḥt, widak-agi irkelli d ussan n Rebbi subḥanahu yesɛan azal. Ama ad nuɣal ar lfeḍl, acu yesɛa azal ass n lǧumuɛa, mačči kan d taẓallit, d ass irkelli, c'est la journée complète, mi qqaren imusnawen, s yiḍ-ines u wass-ines, yeɛni yesɛa azal. Yella yiwen n lḥadit n Nnbi ucbiḥ, yewwi-t-id d ameqqran, yeqqar-asen Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeqqar-asen: إن يوم الجمعة سيد الأيام. D netta akk i d lemxeyyer deg wussan n Rebbi subḥanahu. وأعظمها أجرا, yesɛa laǧer daxel-is. Iqqar-d كذلك فهو أفضل من عيد الأضحى وعيد الفطر. Yeɣleb, yif ass anda i ferḥen, yeɛni, inselmen, lɛid tameqqrant neɣ lɛid tamecṭuḥt. Mbeɛd, Nnbi ucbiḥ ibeyyen-d ɣef ayɣer. Yenna-d فيه خمس خلال. Llan kra, xemsa n lumuṛ i yexdem Ṛebbi deg wass n lǧemɛa. U dagi, بين قوسين, a Lḥaǧ, faqaṭ, neẓra nekkni kra merra, merra, akini xedmen kra, ula wigad ur yuminen ara, wigad ijehlen, qqaren-asen vendredi 13. Mbeɛd yuɣal, yeɛni, cewhen lǧumuɛa, cewhen ass n lǧemɛa, alors que ass n lǧemɛa d lɛid daɣen n kul ddurt, d lɛid inselmen. Anda ttnejmaɛen inselmen irkelli, ttẓallan i Ṛebbi sebḥanu ɣef tikkelt, deɛɛun Ṛebbi ddeɛwat n lxir. Akka, ass n lǧemɛa, yeɛni, yesɛa azal. Xemsa n lumuṛ i d-iḍekker Nnbi ucbiḥ. Tamezwarut, yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg-s: فيه خلق الله آدم عليه السلام. Ṛebbi ixleq-d, yeɛni, lɛebd amezwaru. Adem, Sidna Adem ɛalayhi ssalam, ixleq-it-id Ṛebbi ass n lǧemɛa. Ass n lǧemɛa, yeɛni, i tebda txelqit. Yeɛni, lɛebd-agi, lɛibad-agi, nekkni irkelli baba-tneɣ anwa-t? D Adem ɛalayhi ssalam. Ama d-inin Ṛebbi ixleq-d baba-k ass n lǧemɛa. Wagi baba-t yakk n txelqit, deg amezwaru. Wis sin, yenna-d: وفيه أهبط الله آدم إلى الأرض. Ṛebbi iṣubb-d Sidna Adem ɛalayhi ssalam, amek i neẓra i teqsiṭ-nni i d-iḥka di Lqur'an Lkarim, iṣubb-it-id Ṛebbi sebḥanu deg wass n lǧemɛa. Ass n lǧemɛa, yeɛni tebda, yezmer kan yiwen iṣubb-d si lǧennet ar lqaɛa, et en plus yesɛa azal, yesɛa azal. Ɣef ayɣer? Xaṭer tebda txelqit ɣef lqaɛa. Nezmer ad nini c'est le premier départ i tebda tamuddurt, lḥayat, tudert n bnadem ɣef lqaɛa. Idan wagi yesɛa azal, ama d tebda lḥayat, la vie, yeɛni la vie n linsan, yebda ay yettɛici, ay yettidir di lqaɛa ass-nni, ass n lǧemɛa. Ṛebbi sebḥanu iṣubb-it-id deg wass n lǧemɛa. Wagi lamer wis sin. Lamer wis tlata, a Lḥaǧ, فيه توفى الله آدم عليه السلام. Ṛebbi yewwi ṛṛuḥ n Sidna Adem ɛalayhi ssalam deg wass n lǧemɛa. Tlata lumuṛ sɛant, yeɛni, lɛalaqa, cuddent Sidna Adem ɛalayhi ssalam. Wis ṛebɛa kadalika, yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: فيه ساعة, tella yiwet tsaɛet, لا يسأل الله فيها عبد شيئا إلا أعطاه الله ما لم يسأل حراما. Tella yiwet tsaɛet akkenni, ad d-nuɣal ar ɣur-s mbeɛd, a Lḥaǧ, anda Ṛebbi sebḥanu yettastajab-d ddeɛwa. Ma yella tedɛiḍ ayen yellan d leḥlal, ur tedɛuḍ ara ayen yellan d leḥram, neɣ ayen yellan yella deg-s seyyi'a, neɣ d ddeɛwessu, tagi ala, ur tkeččem ara di ddeɛwa. Wagi wis xemsa, وفيه تقوم الساعة. Deg wass n lǧemɛa tani, a Lḥaǧ, anda ad tenger ddunit deg wass n lǧemɛa. Akkagi, yeɛni, i yesɛa azal, Ṛebbi ixtar ass n lǧemɛa, yeɛni, yerra-yas azal, yessemlil-it, icudd-it ar Sidna Adem, icudd-it ar ddeɛwa, yiwen ad ikter ddeɛwa, d'ailleurs, ad nuɣal ar ɣur-s, i wakken Ṛebbi ad s-d-istajeb, wa kadalika ass-nni ad tekfu tudert ɣef lqaɛa, amek i tebda, amek i tt-id-yebda Ṛebbi sebḥanu seg wass n lǧemɛa, ad tt-yekfu ass n lǧemɛa. Wagi d lfeḍl i d-yedker yiwen n lḥadit i d-yerwa Limam Ibnu Maǧa. Lfeḍl wis sin, a Lḥaǧ, i yesɛa, yeɛni, yawm lǧumuɛa, فيه الله عز وجل يكفر الذنوب, yettsemmiḥ ddnub n lɛebd. Lǧumuɛa ila lǧumuɛa. Si lǧumuɛa ila lǧumuɛa. Iqqar-d Nnbi ucbiḥ, ma yella lɛebd lmumen, yeɛni, yekker-d ṣṣbeḥ, icucef, yezdig iman-is, yelsa llebsa lɛali, yerra cwiya rriḥa, rriḥa, yeɛni, wakken ad iruḥ ad yemlal axaṭer akked inselmen, akked lmumnin, ad iruḥ ɣer lǧameɛ, ilaq ad iruḥ yezdig, ur yettruḥu ara yumes. Ad imlil u ad isellem u ad iqerreb ar inselmen, ad ixemmes. Yenna-yak u yerra cwiya rriḥa. Akka i d-yusa di lḥadit, yerra cwiya rriḥa. Fa Ṛebbi sebḥanu, si lǧemɛa i iɛeddan ar lǧemɛa-nni i yeẓẓul, ad s-isemmeḥ akk ddnub, ad s-isemmeḥ seyyi'at i yexdem. Idan d lyawm anda Ṛebbi sebḥanu yettsemmiḥ ddnub. Am Remḍan. Ramaḍan ila Ramaḍan, Ṛebbi yettkeffir, yettekkes seyyi'at, ddnub i yexdem lɛebd si Remḍan ar Remḍan. Ad t-id-ijmeɛ akk Ṛebbi, ad s-t-ikkes. Lǧemɛa tani, si lǧemɛa ar lǧemɛa, Ṛebbi ad isemmeḥ i lɛebd lmumen, yeɛni i yedɛan Ṛebbi, iruḥ ar lǧamuɛa, iruḥ akka yezdig, amek i d-nenna, yedɛa Ṛebbi sebḥanu, ad s-isemmeḥ Ṛebbi akk seyyi'at i yexdem. Akka i d-yusa di lḥadit: لا يغتسل رجل يوم الجمعة ويتطهر بما استطاع من طهر ويدهن من دهنه أو يمس طيب, yeɛni ad yerr rriḥa amek i d-nenna, من بيته ثم يروح إلى المسجد. Yerna-d Ṛṛasul yenna-k: ولا يفرق بين اثنين. Ma yekcem ar lǧumuɛa, ur ilaq ara Ad iferreq wigad i yufa qqimen, zwaren-t, ilaq ad teqqimeḍ si deffir-nsen, yenna-k ilaq ad iferreq gar-asen, yenna-k ثم يصلي ما كتب له, ad iẓẓal taẓallit n lǧumuɛa, ثم, yenna-k, ينصت للإمام وهو يخطب, ad iqqim ad isel i limam, dders n lxuṭba n limam, i wakken ad yawi cwiya n tmusni di ddiyana tineslemt, tacerɛit, yenna-k إلا غفر له ما بين الجمعة إلى الأخرى. Ṛebbi s-isemmeḥ irkelli ayen i yexdem si lǧemɛa ar lǧemɛa. U ṭebɛan lɛulama qqaren-d ilaq ad ilint d timeqqraḥanin, mačči yenɣa tamgerṭ neɣ tigad-agi, ilaq-as ttawba, tesɛa ddiya, lḥaǧ, ila lumuṛ i yettṛettiben fell-asen, i icudden ar temsal timeqqraḥanin mliḥ. Akkagi azal i yesɛa yawm lǧumuɛa, anda inselmen irkelli ttraǧun-t kul ddurt i wakken ad ruḥen ad sen-iɣfer Ṛebbi seyyi'at, ddnub-nsen, ad ruḥen s lixlaṣ, s nniya, s ṣṣfa, u Ṛebbi subḥanahu yataqabbal. Wagi i d, a lḥaǧ, i d lfeḍl i yesɛa lǧumuɛa, azal i yesɛa lǧumuɛa. Dima ad nuɣal s wawal, seqsi wis sin gma.